Le horse and train. Unenhloko phambili. Idonsa ama-train. Inkinga ekhona. Yena kumele aqaphele inhloko. Ukuthi nakahamba. Inhloko ayiwele emgodini. Ngoba inhloko nayingawele emgodini. Nama-train awile. Ukuze kufike ama-train. Indawo isenhlokweni. Ibezwa bayasho nje. Athi hayi kahle kahle ngumfundisi. Kodwa nawungigwadisa ngiyakwata. Sithisho kanjani le nhloko? Ngoba nama-trainer wonke azoba nesifo sokukwata. Akungadala kujole inhloko. Akungadala kujole inhloko. Nama-trainer wonke ayakujoleni. Ingakho kumele aqaphele inhloko. Ukuthi ihamba kahle yini. Ngoba uqobo lukaNamani lanamathela kumadoda. Ngoba uqobo lwenhloko. Number 3. Inhloko noma ihamba kunesikhathi sokuthi iphuke. Maseyiphukile inhloko idinga umakhelwane. Inhloko naseyiphukile idinga umakhelwane. And inhloko yephaka akuzophenikwa. Uzobona igebe isikhala. Ayiphenikwa akagebe isikhala. Ayingadali igebe isikhala. Wakwazi ukuthi sekudingeka umakhelwane. Ingakho la ezishaya khona. Sifika phansi sigebe isikhala. Kanti kwenzakala ntoni? Kanti sithemba umakhelwane. Chapter 18 verse number 1 to verse number 4. Amen. Enye yenzakalayo. Uyabona umfundisi uNdebele udrive i-dangerous goods. And njengoba drive i-dangerous goods, akahole njengomuntu odrive i-dangerous goods. Hayi ngizizwa ngedwa la. Ngithi njengoba drive i-dangerous goods, akahole njengomuntu odrive i-dangerous goods. Sihola abantu. Impilo zabo ezihlale zisengozini. Asihlali mfundisi siyabafastela. Kodwa inkinga siholi njengabadrive abantu abanje. Masiye endabeni yomnikelo ngiyabona mama, masiye endabeni yomnikelo. Asinikelelwa njengale-dangerous goods. Kodwa umsebenzi esiwenzayo sihola i-dangerous goods. Impilo yethu sometimes iba sengozini. Ngenxa yalabantu esibathwe. Verse number 1 to verse number 4. Verse number 1 to verse number 4. Asifunde. Oyitholile. Dangerous goods. Sifundele. Wonderful Lord. Yes. To 4. Verse 1 to 4. Ekumbeni yombumbi nanti izwi elafika kuJeremiah livela kusomnini. 2 Sukuma wehlele endlini yombumbi ngizafese ngikunikele umlayezwami. 3 Njeke ngehlela ekumbeni yombumbi ngafumana asebenza imisebenzi ebumbelweni. Kodwana lokho akade akubumba ngomdaka konakala ezandleni zakhe. Njeke wabuyela wabumba njengombana bekukuhle ukwenza lokho. Amen. Yes, khona uphethe isizulu. Izwi elafika kuJeremiah. Wonderful Jesus. Livela kuJehova lithi, Siyabonga. suka wehlele endlini yombumbi
Yes. Hey mama kuthi ungangiphindela. Ngixolisa ukukudelela. Uthi suka wehlele endlini yombumbi ngenzeni? uJehova suka wehlele endlini yombumbi Yes. uzise khona Amazwi. Yes. ngehlela endlini yombumbi bheka wasebenza umsebenzi wakhe esondweni lokubusa. Enkosi. Kepha isitsha esenza nebumba sonakala esandleni sombumbi wabuye wenza esinye isitsha ngokuhle emehlweni ombumbi. Sithandazele. Linjengamanzi emvula ehlaboni semafini okuzamanzi somhlabathi linjalo-ke baba izwi lakho lehlile baba emhlabeni okusezile amanzi inhliziyo zethu baba sihlezi phansi silelele ake baba usiyangalo egameni likaJesu nawuke baba umqotho wakho ngempela siyamanzi abanye sijwayele kodwa ngosekusihla sikwazi sijwayele wena ingakho sithi khuluma mlomo ungathethi imanga khuluma zulu lamfihlakalo khuluma mdalo wensuku khuluma bodla bayoyo ngengajuda inganoma bodla wena esinengwenya masiyathula ngasasileyo wakubhodla nasalele babasithule akuzobhodle bodla thwelethu nasasiyaphila thina bodla mnika sokuphila nasasiyenza kahle bodla babethusane bodla nyakethina babasikilalele siqondisa baba kuhle kwezwi lakho siyonke boyikhona thatha indawo thwala thatha indawo silula mfihlakalo yathela boshaka
makho. Hallelujah. Jeremiah chapter 18. Jeremiah chapter 8. Uthi nakakhuluma. Ore gabulela. Uthi izwi likaNkulunkulu. Ore lithula modimo. La khuluma noJeremiah. La bulela le Jeremiah. Lathi Jeremiah yehla. La re Jeremiah theoga. Uye endlini yombuso. Uwendlung yambubi. Kulapho engizokuzwisa khona Imoki tloko ukwesha wona. amazwi ami. Bantu aka. Lithi iBhayibheli lami. Iri Bible yanga. Hayi mfundisi isibonelo uthi iBhayibheli lithi Ayi muruti sibonele Bible. wehla uJeremiah. Atheoga Jeremiah. Wehlela endlini yombuso. Atheoga la ntlung yambubi. Wathola umbumbi Ahwetsa mbubi. ebumba isitsha Ambubasi kotlelo. esesondweni lokubuka. Ali breaking yamububi. Bese isitsha sonakala Napile sikotlelo sasinyela. sisesandleni somuntu. Sini siyatleni sambubi. Kwaphinde kwaba kuhle Yakwaya bakubutsi. kuye umbumbi Uyena mbubi. ukuthi akaphinde enze esinye isitsha. Akuye aniye sisi kwesikotlelo. Amen makho. Hallelujah. Amen bazalwane. Hallelujah. Oh moya ingcwele siza mina. Hallelujah. uNkulunkulu Mudzimu. ufika kuJeremiah Ufihla uJeremiah. uthi ehlele endlini yombuso. Uri thokela ntlung yambubi. Hayi ngoba imiskole amanda. Mawufunda uchapter 1 Ngoba la karolo ya mathomo. uthi wena Uri weni. ngingakabumbi Kisame ka ububa. esizalweni Mompelo. ngakwazi. Kakutsiba. Amen makho. Hallelujah. Amen badwe. Hallelujah. Uthi ngakwazi mina Uri kakutsiba nla. ngingakabumbi. Kisame ka ububa. Kanti uNkulunkulu uyabumba yini? Uthi ngakwazi Uri kikutsibile. ngingakabumbi. Kisame ka ububa. Nawufunda uchapter 18 Ngoba la chapter 18. uthi yehlele endlini yombuso. Iri thokela ntlung yambubi. Umbumbi okuJehova Mopwele God. umthumela endlini yombuso. Umurumela ntlung yambubi. Yena omazi Yena wa mudzimu. engakaphumi esizalweni wagcwelisa. Asabatswa impela Wambeka wonga. umprofeti. Amya uprofita. uJeremiah wazalwane Kijeremiah bahethwa. akusiwumprofeti
sithi Hallelujah. ngayibona umoya ingcwele Mighty. nithi bosh Motivo. umbumbi ubungana bumbisile Quem é o pastor Cleber? nenkomo siyayibumba Leu como Raibu. hayi nemoto siyayibumba Leu como Raibu. kungani nje la Diga, akhe diga. ubumbisile Akheta o pastor Cleber. izinto sizihle kakhulu Dilo ele tem você só. sizinenga ngasibumba Ele tem te dado a Akheta as coisas. Na coisa.
Isondo bekade jikelele